Hello, good morning, guys. Welcome back to another video. Tunia iga sei diu, iga kihoulim diu a kadei chu, imacha dang hipoi na. Kolpao a thu kasei sei jongle, avel nom behseh jong hi um talou hin tua eimi pao a kahin sei ding na. Hiche hi 28 September a khu Meitei ten gal hi eibol khum got u hi, eibol khum got katin chu mun khat penpen vang hi hoilai hi, ahi ding vang kisei thei pon na. Hoilai ham khat penpen vang ahin bolchat ding ginchat um ahi, hichun kanam mipi te ho kigingsa dem un um u tiuvin na. Hitia hi Meitei ten min official tah Facebook ahilou le jat jat a hi amahon tahdoh u hitan na. Min si tahdoh le plan nei khat ahi ti chu hetthei hitan na. Hichun hiche hi itobang thilgon ahin nei diu ham, itobang ahin bol diu ham ti hi koimachan hepouvin hijongle kigingsa dem a um ding hi phapen ahi, hichun eihon jat le nam in boi boi pou tiuvin, eihon tuhin thakhat a ipankhom lou uva le imacha ibol khoh lou diu hiuvin na. Hichun tua hi kinah phat ahilou le, kiseiset phat ahilou le, kijoh le le phat jong hitapon na. Eiho iboina hi jat chom thei behseh in na, igal um hi um lam jong ihepha pouvin. Min ti, eia dinga thudih khat isei a le chu chu, o, tobang hi ham. Min thudih isei a le, keia dinga ipi asei ding ham ti chu, eihon kigel doh hijong le. Mi tamtah in tobang hi geldoh lou vang hi um in hi. Ka thupi pen chu, Meitei te hin date 28 le hin ipi ham khat vang hin toh diu ginchat um in na. Hijeh chun live video hung ana ve leu chun nahet diu hin. Amaho hoitah kisao hitan na. Amun mun a hoitah kisao hitan, hijeh chun eihon amun mun hoilai hijongle, Kangpokpi lang hile, Lamka lang hile, Sugnu lam hile, Moreh lam hile, umna chet uva kigingsa dem un um u tiuvin na. Esan te lungthim hi apha poi. Amaho hin hoilai ham khat hi choh jeh a hin bol diu hin ginchat um in. Hichun eiho hi kigingsa dem in um u tiuvin, umna chet un Pathen geldoh jing in um u tiuvin, chuban le umna chet in hoitah in kisapha u tiuvin na. Ga vele ma date 20, Milong ten eihon bolnau ho chu geldoh phum in um u tiuvin na. Hichun kahin seinom pen chu chu ahin, kasei khel um a le kingaidam un tiuvin, kasei khah na chun chun chu apha lai lai chu kilah u tiuvin na. Hia chu ken jong alert dinga kahin sei ahin, hichun ave jouse chunga kipa thu kahung sei in, chuban le like, share, subscribe bol nailou hon jong lungset tah in subscribe nei bolpeh un lang, nin tosot jing peh ding uvin jong kitem in, Kolpao a hi kahin sei behseh lou ding hitan, ajeh chu na boring gam diu hitan na, Kolpao a kasei sei jong. Hichun tunia dingin hichan chun video hi ana chai phot un tiuvin, phat dang phot kit ni le kimuto kit tau te guys, hijongle nabonchauva nadamsel u te umna chan Pathen in eiumpi tauhen.